Selamat datang di channel Hari Gading. Dem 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 dem. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, ketemu lagi bersama Hari Gading. Salam satu hobi. Sekarang tengah malam, saya mau mencoba mancing belut. Semoga dapat belutnya dan aman. Oke, ikuti terus video saya. Oke teman-teman, sekarang kita mau menuju spot, yaitu spotnya seperti biasa, spotnya persawahan. Kita tengah malam ini harus hati-hati kalau mancing tengah malam, karena banyak ular mencari makam tengah malam. Kita harus waspada terhadap ular berbisa. Mantap. Yang penting kita senang dan happy dan aman. Terkendali, oke? Tuh. Oke teman-teman, sekarang pukul 9 malam. Saya mancing bersama adik kembar saya. Kembar tapi rambutnya beda. Beda potongannya. Ini. Tiga nih di. Iya, dua. Guys, tangkap. Oke, kita dapat lubang, teman-teman. Semoga ada belutnya, oke. Oke, ditarik ya. Tarik. Oke. Oke. Ayo, tarik menarik. Aduh. Lepas. Oke teman-teman, udaranya semakin deras, tapi kami tetap mencari belut, mancing belut. Hujan bukan halangan bagi kami. Semangat kawan. Ada suara kukuk kukuk kukuk. Ada suara kukuk kukuk kukuk. Kukuk kukuk kukuk. Dengar kawan? Sekarang ngarep. Boleh. Iki yang tanggung. Dia ada di luar mulu di. Telokan di, buri-buri.
Betul. Oke, ditarik langsung. Oke. Oke. Terus awas ucul. Oke, mantap. Oke, kawan. Dapat babon. Ini kawan. Dapat babon kawan ya. Oke, aduh. Mantap, dapat babon. Mantap, asolole, asolole. Lanjut. Oke. Sentri nonoan. Oke kawan, ada belut keluar. Kita mana ada belut keluar ya. Ini belutnya ini ya. Kelihatan ya. Kita tangkap. Oke, pelan-pelan kita tangkap. Kasih nono. Kita tangkap kawan. Oke, kita dapat ya, rezeki nomplok. Loh. Di loh. Kena ucul kawan. Kita tangkap lagi ya. Loh, ini. Ucul. Kita tangkap lagi. Ini. Aduh, turun. Gimana nih sana sini. Dikatain gunung. Di. Nih. Jangan dasi. Aduh. Udah beli dasi. Ini sih hal dulu. Nah, sama tuh. Aduh, tuh di. Nih. Nah, oke, dapat, oke, mantap ya. Rezeki lur. Oke kawan, kita sudahi malam ini. Malam semakin malam, hujan tambah deras. Oke, terima kasih udah nonton video saya. Tadi alhamdulillah dapat babon 1 dan nemu kecil 1, alhamdulillah, yang penting dapat. Kapan-kapan lagi kita mancing lagi, oke? Salam satu hobi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.